Assalamualaikum dunsanak sadonyo, basupo baliak jo channel Uni. Kini ko Uni nio babagi resep mambuek pangek ikan basantan. Ado juo yang manyabuik pangek ikan rayo. Langsuang sajo sanak, kito buek samo-samo. Iko nyo sanak sadonyo bahannyo, ikan ameh sabanyak satangah kilo atau 500 gram. Iko lah Uni buang kotorannyo, sudah tu lah Uni cuci barasiah. Sudah tu asam kapeh ciek sanak, iko untuak mailangan anyia dari ikan ko nanti. Untuak bumbunyo, sipadeh kiro-kiro sagadang ko sanak sarueh, langkueh duo rueh, kunyik ketek saketek dari sipadeh, bawang putiahnyo tigo siuang, iko ukuran yang gadang sanak, yang kating. Bawang merahnyo saon, damanyo tigo butir, sudah tu asam kandihnyo tigo kapiang atau tigo buah. Lado giliang sabanyak saon atau 4 sendok makan atau sasuai salero. Untuak daun-daunnyo, daun limaunyo duo alai yang gadang, daun salamnyo tigo alai, daun kunyiknyo yang gadang ciek sanak, sudah tu sarainyo duo batang. Bumbunyo ko saroman jo bumbu randang yo sanak, sudah tu garam sacukuiknyo. Sudah tu, Uni manggunokan santan kental sabanyak 750 mili atau saliter kurang saketek. Iko dari Cek Karambia sanak. Kini langsuang sajo kito mulai sanak. Bismillahirrahmanirrahim. Kito potong-potong dulu asam kapeh ko, sudah tu kito lacik aianyo. Balurkan ka badan ikan. Iko gunonyo untuak mahilangkan bau anyia dari ikan ko. Agiah garam kiro-kiro satangah sendok makan, sudah tu kito galimangan, supayo garam jo aia asam kapeh ko tacampua marato. Sudah tu diaman ikan kito ko salamo 5 atau 10 minik, sudah tu kito cuci barasiah baliak. Salagi kito manunggu ikan ko sanak, langsuang kito alihkan sajo bumbunyo lai, masuakan sipadeh, kunyik, jo bawang putiah ka batu lado, agiah garam sacukuiknyo. Kito aluihkan saroman biaso sanak. Kalau misalnyo sanak maleh untuak maaluihkan bumbu ko jo batu lado sanak, gunokan sajo blender, ndak masalah doh sanak. Sudah tu masuakan dama. Tambahan bawang merah. Tokokan sakali sipadeh jo sarai sanak. Kini bumbu ko kito sisihkan dulu. Salanjuiknyo, angekan minyak sacukuiknyo di kuali sanak, kito akan manumis bumbu ko lai, masuakan daun limau, daun salam, sudah tu daun kunik. Daun kunik ko sanak indak Uni kabek doh sanak, malainkan Uni potong manjadi duo. Iko baguno untuak jadi aleh kalau kito mamasak ikan ko jo santan beko sanak. Masuakan sarai jo langkueh, sudah tu tumih sadonyo bumbu ko sampai tacium bau harum. Kalau lah harum sanak, langsuang masuakan bumbu yang lah kito giliang tadi. Kito tumihan juo sabanta. Sudah tu masuakan lado giliang kito tadi. Kito tumih juo lado giliang ko sampai matang atau sampai babau harum, indak babau mantah lai. Salanjuiknyo, masuakan santan kito tadi. Aduak-aduak santan ko supayo ndak pacah santan. Sudah tu masak santan kito ko sampai santan kito ko manggalagak. Salagi kito manunggu santan ko manggalagak sanak, langsuang kito cuci sajo lai ikan yang lah kito diamkan jo bumbu tadi. Ikan ko kito cuci barasiah baliak, supayo bau anyianyo manjadi hilang. Agiah kaldu jamur sacukuiknyo sanak. Iko opsional sajo yo sanak, buliah dipakai, buliah indak. Kalau sanak ndak punyo kaldu jamur, bisa diganti jo kaldu bubuk saroman Royco atau Masako. Atau kalau ndak suko, buliah ndak dipakai. Dan iko bantuaknyo gulai kito ko lah manggalagak yo sanak. Kito samparonoan dulu malagaknyo sanak. Sudah tu baru kito masuakan ikan. Katiko mamasuakan ikan ko mah sanak, usahokan ikan ko talatak di ateh daun-daun. Iko gunonyo sanak supayo ikan kito ko indak anguih, soalnyo kito akan mamasak pangek ko dalam waktu lamo, lebih kurang 1 jam sanak. Jadi ikan ko ndak akan kito baliak-baliak, melainkan kito tutuik, sudah tu kalau kito bukak cukuik kito siram-siram sajo, dan mamastikan kalau ikan kito ko indak anguih. Nah, saroman ko, kito tutuik dulu. Dan api yang kito gunokan adolah api yang paling ketek, sanak. Kito masak ikan ko sampai santan kito ko mangental dan mangaluarkan minyak. Kiro-kiro lah 15 minik sanak, kito cubo caliak ikan kito ko lah manggalagak. Kito siram-siram sajo yo sanak, dan kito pastikan ikan ko ndak anguih. Sudah tu nanti kito tutuik baliak. Kalau alah taminyak saroman ko santan kito sanak, langsuang kito masuakan asam kandihnyo lai. Kito masak baliak kiro-kiro 5 minik lai. Sudah tu lah buliah kito matikan api. Setelah 5 minik, alah buliah kito matikan api sanak. Kalau kini kan kuah ko bantuaknyo encer yo sanak. Sabananyo beko kalau kuah ko lah dingin sanak, kuah ko akan mangental dengan sendirinyo. Dan kalau kini ko, berarti pangek kito ko lah masak, lah buliah kito sajikan. Iko nyo sanak, pangek ikan basantan. Sadonyo bumbu dan resep alah Uni sabuikan, bagi dunsanak Uni yang nio mambuek, salamaik mancubo. Tarimo kasih dunsanak lah manonton video Uni, basuo baliak wak jo video Uni salanjuiknyo. Bagi dunsanak yang baru saja bergabung, silakan klik tombol subscribe dan aktifkan lonceng notifikasi. Sakian sajo resep ari ko. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.